Horas pay mamula ho sa luja binamatong sa sebedi taringo tu pangguraun ima di panadayun na perjulu ima siesuhinya pang naopat manggura ma perjulu tu pamarai ima haha anggini hesuhu tu bulun manang bepetue amang udani namuli tu nepedue hun ima simolohon manang iboto ni nasohot nepetuluhun ima tu periben nina sohot na paupatum ima tutulang ima si jalo tuhur alai somalla pangguraun disuhinya pang naupat duwi bolo anong manggora lotong tulang lapatan na liano du pertikit tu naside beru tu namangi umse habis sesuhinya pang naupat sa ma tu naboru manang naboru ni nasohot tu namangi umse tu dua sede muro diduk tu dua sede ima upung namar hamarangi ni nasohot baru tu namang masuk mamsi tu dua iseme tu dua ima tu amang manglehi ni nasohot somalla di debe duet sahat du tu dua tudu ima upung mule musik tu suduk metu gijang manang diduk mai tanggalas suhut molo diuleu persohuk ni boru jala somalla molo mangulu dupi upung na sediwadi majalo penadayu surung-surung somalla undang say dengkado di patu-patu som bulu mangulu pe upung ni namuli tu namangi musi mulak ma musi tu pamarai nakaning pamarai piga ma namar hamarangi haha anggini na hasuhutun macalo may asing ni nang macalo nakaning bulu mang natuludu rupa ni haha anggini na sohot berarti sede pamarai macalo masede naik masuk mamusi itu simolohon manang iboto ni nasohot pigen nakaning bolon macalo masede asing ni suhinya pang naopat tutu macalo mamusi mang na pigen ai iboto na suang ni nang tu pariben sede nakad pariben na nunga macalo suhinya pang naopat pigen ai mamusi pariben suang ni nang naburu pigen nakaning naburu na bolon nunga sa nakaning macalo tutu di hata tu dua dupi macalo mamusi pigen ai naburu na tu namangi musi pige ma upung namar hamarangi bolon nunga macalo nakad dito dua sede tutu macalo ma mangne pigen ai upung na suang ni nakang tua mang mangulehi macalo mamusi manang piganai amang mangulehi jala sisui doh tu somalan na masanu aing ala nunga adong pembatasan di hata gabi pakai nama
alai somalla say mancalo doon manong na perseden sa Limanggora piga anak ni pamaray na kaning hima bapak ka na marhamaranggi didok me ka hule-hule pangulian mancalo manang na piga pui may sa Limanggora alai boro ditiki dihatan yedet ikut jozor doi goraun na sudi suang nitong nakaning piga boru ni turu sede ima boru ni upung akan boru ni bapa ni nasuhut tutu goraun namay suang ninang boru ni amang mangulehi tong manggora sahat mamusi itu boru ni tanggal suhu net pergi jang nakaning ima tuduan tudu tong manggora song nima uduran na terus mulai sen suinya pangnau pak nakaning nakuk matululak katu gijang song ninang tu pamuruan tululak katu boru tululak ka matu namar dongap tu lai di debet duet uludo sampai sahat di panakuk manang na 5 laka tergantung tu peredetan ni nomor dua mai manang di hesuhu tu cela dong dong musi kana masa di sede duet jabar ni tuwe ni huta arong jabar reje mulu jabar reje i tergantung mai tu nomor duet do tu akan mangi musi akka jabar ni huria pemerintah setempat dohot akka seksi jabar ni syarikat jadi songoni maju dihatani penedayu dina hurang dubi totong maibe mangido penuturion sienaka reja penuturi horas